guys, aku Alvia. Sekarang aku akan memberitahu kalian tutorial buat slime. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah gum, habis itu tempatnya buat mengaduk slime-nya, terus sendok, lem, terus tempat buat menyimpan slime-nya. Kita mulai ya guys. Pertama-tama kalian harus buka lemnya. Iya. Udah dibuka, habis itu kalian tuangin. Terserah kalian mau berapa aja. Nah, segini ya. Segini. Soalnya aku udah bikin. Habis itu kalian aduk dulu. Nah, aduk. Kalau udah nyimpan slime-nya ke dalam wadahnya, aduk sampai merata. Kayak gini aduknya, kalian pakai sendok apa aja. Terus kalian membutuhkan gum atau boraks. Kalian tuangkan. Yang mana ya aku tadi? Yang ini tadi aku buka. Oke. Terserah kalian. Habis itu kalian tuangkan deh. Kalian bisa beli di apotek ya guys, atau di mana-mana. Tapi aku tadi belinya di apotek. Ini lumayan susah gitu ya. Buka gomnya lumayan susah. Nah, kamu buka ini deh. Kalian tuangkannya dikit-dikit dulu aja. Kalau kalian kurang, gomnya bisa ditambahkan lagi. Aku mau coba dikit dulu. Nah, setetes dulu aja ya. Agak banyak nantinya. Terus kalian aduk. Dan ini udah mau jadi. Sedikit juga kalian memakai gomnya bisa mau jadi. Nah, kalian aduk terus sampai merata. Oh iya, tadi aku lupa nggak dikasih air ya guys. Jadi kalau nggak dikasih air, kalian itu bakal lengket. Masih ada nih? I don't know. Nggak apa-apa ya, terakhir juga soalnya tadi aku lupa. Biar nggak lengket, kalian aduk-aduk lagi. Kalau nggak dikasih air, kalau kalian mau kasih air sedikit aja, nanti kalau kalian kasih airnya banyak-banyak, nanti lama jadinya. Kalian aduk-aduk. Maaf ya, tadi soalnya aku lupa. Nah, tadi aku udah jadi ya guys bikinnya. Tapi kalian juga bisa bikin slime tanpa ada pewarna. Aku ini nggak pakai pewarna ya guys. Jadi kayak putih gitu, jadi diseru. Nah, ini kurang gomnya ya, dikit lagi aku akan tambahkan. Terus kalian aduk-aduk dulu. Iya. Aduk-aduk sampai merata. Kalau nggak sampai merata jadi kayak basah gitu. Jadi teksturnya itu nggak lembut. Gak bagus dan gak lembut. Habis itu kalian menambahkan air dikit. Soalnya tadi lengket banget. Tambah air kan dikit. Nah, habis itu kalian aduk-aduk. Nah, itu
kalian harus ada tutupnya. Tempat slamnya kalian harus ada tutupnya. Oke. Aku udah jadi, tapi aku harus aduk-aduk dulu ya guys, biar rata gitu. Oke, jadi ini masih lengket gimana? Nah, karena tadi aku udah pakai sendok, sekarang aku akan pakai tangan dulu. Kita pakai tangan. Oh my god. Oh, ini belum teraduk. Masih belum teraduk guys. Kita adukin dulu ya. Oh my god, sendoknya patah. Oke, kita ambil lagi sendoknya. Maaf kalau ini rusuh. Oke, kita ambil lagi ya guys. Maaf ya, sendoknya aku ambil lagi ya guys. Sendoknya patah. Soalnya aku pakai sendok plastik. Soalnya aku sih punya ya sendok yang besi. Nggak boleh sama papa aku. Kalian itu buat makan. Nah, kalian aduk-aduk. Ini tuh kurang apa sih? Ini lengket loh guys. Nah, kalau kalian mau ditambahkan sabun, kalian bisa. Tapi aku nggak mau dipakein sabun, takut membusa gitu. Terus jadi nanti aku tuh jadi. Ih, aku tambahkan air lagi soalnya dia lengket. Oke, tambahkan airnya segini. Aduh. Oke, kalian aduk-aduk ya guys. Kalian harus rata mengaduknya. Oke, ini. Oh my god. Kalian kalau habis memainkan harus cuci tangan ya, karena itu bahaya buat kalian. Oke, kalian aduk-aduk terus. Kalian kasih gom dikit ya. Dikit banget. Oh my god, aku kebanyakan. Nah, habis itu kalian aduk-aduk. Kalian gak boleh ya kalau kalian udah tambahin boraks gak diaduk-aduk. Gak boleh kayak gitu, nanti soalnya itu gak keaduk gitu. Aku mau pakai pewarna ya guys. Menurut kalian ini berisik atau enggak? Komen di bawah. Ini malam-malam ya guys, kira-kira sekarang jam 9 malam. Oke, kita aduk-aduk soalnya ini masih ada slime yang belum ngumpul. Aku sebel deh sama sendok plastik. Patah lagi. Oh my god. Aku harus bolak-balik apa? Oke, maaf ya guys. Patah lagi. Maaf aku lari karena takut kalian menunggu. Patah lagi. Ini slime lengket. Bukan lengket sih, tapi belum keaduk gitu. Nah, alhamdulillah sekarang udah keaduk. Kalian harus menyiapkan tempat ini. Kita buang aja ya. Dan wait.
dibuang. Nah, aku udah punya slime yang tadi sebelum aku bikin video ini. Karena aku coba-coba dulu. Ini baru pertama kali aku bikin slime di video kan. Biasanya kan aku kan suka bikin tutorial makeup gitu kan. Sekarang aku enggak. Soalnya ini udah malam, jadi aku bikin tutorial slime. Tadi lemnya dibeli sama kakakku, nggak tahu di mana. Nih, kalau gum itu atau borak banyak kalau di apotik, kebanyakan di apotik ya guys. Nah, ini slime-nya. Tadi aku bikin banyak ya. Lumayan banyak, semuanya aku bikin. Tapi kalau yang ini aku nggak semuanya. Karena wadahnya tuh kecil. Nah, segini jadi penuh. Oh my god. Nah, oke. Terima kasih yang udah menonton video ini. Don't forget to like, comment, and share, and subscribe. Bye. Thanks.